igoro yo moseneto ito ntwaroche gwagete kura eyemo ase chikura chirinye yathakire kobo bosoku na omogusi na endo yomo na nare na endo ore kurwani omogusi ondo mwabo moseneta okongo mogeni otware gugosaba iga bwana seneta ekera abanto bakurwana esegi eyemo buna abagusi na ye kabororo next time torwana na ende esegi kando buna bono togokorera chi social media na yogwapia asa abanto banne okorwani omogabana ogosoku boro banene sana nare goshukuru abantu bakorokuna aba seneta baitu aba seneta baria na arorire buna barobuo mbatebereretie amang'ana yo kubekerwa erorpo bari n'abantu basomete richiko ebaigete gari nyuma kindi gyose getarakwa richiko barigete gake aba MCA baitu etware gosaba no egento kiare korosi nguga mosomi gugore ye richiko standing orders nesa 1 2 3 4 ekubasi gaki aba MCA baitu genda mosombe standing orders na andi mutiga amang'ana obwaite amusio minto tobwatira namo na reri twarenga bachorio bokenga motwarenge ngo boliri swali igali like go mosike seneta ngai bono twarwera twaetanire ekaro chikura chigwa kuno twanyona gwito mugusio minto mosike seneta injwamo tobwatirane tigane binde byo tokona kung'aina na naba MCA kuna kugonyagario mugako tukitari konyagara ba minto